Silence tout le monde, écoutez l'histoire. La triste drôle histoire de Pré Anselme. Un jour passe, un autre passe, jamais ne revient le preux Anselme. Parce qu'il était très astucieux, il alla à la guerre et mit son aume. Il mit le aume sur sa tête pour ne pas se faire trop de mal, et partit la lance en arrêt, à cheval sur un cheval. Sa belle qui l'embrassa, lui donna un baiser et dit va, et elle lui mit en bandoulière la flasque de Mistral. Puis lui ayant donné une bague, sacré gage de sa foi, elle lui mettait dans le fardeau jusqu'au linge pour les pieds. Allez, allez, toujours aller vers la terre de Palestine. Le preux Anselme s'en va briller avec son homme et sa mine. Ce fut à 9 heures du matin qu'Anselme sortait tout beau, pour aller en Palestine conquérir le tombeau. Il n'allait pas par les voies ferrées comme aujourd'hui avec la vapeur. En ce temps-là, on ferait non la voie, mais le voyageur. La cravate en fer battu et en laiton, il avait le gilet. Il voyageait, c'est vrai, assis, mais le cheval allait à pied. Il vit un lac et c'était la mer. Sagement il s'arrêta, puis il se pencha et d'un doigt, par prudence, il la goûta. Lorsqu'il fut sur le bâtiment, le mal de mer le saisit bien. Mais Anselme en un instant rendit tout son déjeuner. La cité de Constantin, en le voyant, trembla. Il voulut brandir le petit verre, mais le Coran l'interdit. Le sultan, dans une telle conjoncture, fit aiguiser le bal. Mais Anselme, prévoyant, avait même les braies d'acier. Quand près des Salamines, une soif cruelle commença, et Anselme, avec les plus fins, prit son homme et alla boire. Mais dans le home, le croirez-vous, il y avait au fond un petit trou, et en 3 jours il mourut de soif, sans s'en apercevoir. Le pauvre. Un jour passe, un autre passe, jamais ne revient le guerrier. Il alla à la guerre avec son cimier, mais au fond il ne regarda pas et il ne revint. Adieu, pauvre Anselme. Jamais, jamais plus.